Le lutin malicieux. Il était une fois, au cœur d'une forêt enchantée, un petit lutin aux cheveux roux et bourriffés nommé Léon. Léon vivait sous un gros chapeau en feuilles de châtaignier dans un tronc d'arbre creux décoré de coquillages et de bouts de ficelles colorées. Toujours plein d'énergie et de curiosité, Léon adorait découvrir de nouveaux coins de la forêt et faire des petites blagues, bien sûr. Ce matin-là, en se promenant dans une clairière brillante de rosée, Léon aperçut quelque chose d'étrange posé près d'un champignon géant à pois violet. Une paire de bottes toutes rondes et rebondies, avec des lacets dorés et une semelle qui brillait un peu trop pour être normale. « Ouh, qu'est-ce que c'est que ça ?» s'exclama-t-il avec des yeux pétillants d'excitation. Il s'approcha, les renifla prudemment, puis glissa un pied, puis l'autre. Boing! Léon fit un bond de 2 mètres et atterrit dans un buisson de myrtilles en criant « Waouh !» Il se releva, le visage barbouillé de bleu, puis éclata de rire. « Ces bottes sont géniales !» Sans perdre une seconde, il se mit à bondir partout dans la clairière, rebondissant d'un rocher à une souche, puis d'une souche à une branche basse qui le fit tourbillonner comme une toupie. Boing! Paf! Plouf! Les oiseaux s'envolèrent en criant « piou-piou » et les feuilles dansaient dans tous les sens. Soudain, Léon atterrit devant la maison de Noisette, un petit écureuil brun très organisé. Il portait une casquette en noisette et rangeait ses pommes par couleur. « Salut Noisette, regarde ça !» Boing! Léon fit un grand saut et atterrit pile dans la pile de pommes rouges. Crac! Plouf! Plouf! Aïe, mes pommes, elles étaient bien rangées par brillance. Noisette croisa les bras un peu vexé. Mais Léon, hilar, fit un autre bond. Allez, c'est rigolo, regarde! Boing! Et hop, il disparut en riant. Plus loin, dans un coin ombragé, le blaireau gros moustache dormait paisiblement. Sa moustache bougeait légèrement à chaque ronflement. Léon arriva en douceur. Trop doucement pour être honnête. Et si je faisais ça? Il fit un petit saut en zigzag et toucha doucement la moustache du blaireau avec une plume. Chatouille! Snarr! Rapchi! Le blaireau éternua si fort que son oreiller en feuille s'envola dans les branches. Qu'est-ce que... Qui ose me réveiller en pleine sieste? Mais Léon avait déjà bondi plus loin, un sourire espiègle aux lèvres. Boing! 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 Il traversa la rivière en sautant de pierre en pierre, fit tomber une pile de noix de la mésange Marguerite, puis arriva devant un arbre creux où le hibou Hector lisait un vieux grimoire. Léon atterrit sur une branche au-dessus de lui. Hic! Un petit saut et boing! Il sauta si fort que le vent soulevé fit s'envoler le chapeau du hibou. Mon chapeau, mes plumes, c'est un cyclone? Léon éclata de rire. Ha ha ha, c'est moi, Léon le lutin bondissant. Hector fronça les sourcils et bougonna. Ce n'est ni l'heure ni le lieu pour ce genre d'acrobatie. Je lisais une potion contre les plumes en bataille. Mais Léon ne l'écoutait plus. Il bondissait déjà au sommet des arbres, glissait sur les feuilles, faisait des pirouettes au-dessus des ruisseaux. Les animaux de la forêt commencèrent à murmurer entre eux. « C'est drôle, non ?» dit Marguerite en remettant ses noix dans son nid. « Un peu, » répondit Noisette, « mais il m'a tout mélangé. Il m'a réveillé de mon rêve de tarte aux vers de terre, » grogna Gros Moustache. Même les fleurs penchaient leur tête, un peu secouées. Pendant que Léon sautait joyeusement dans tous les sens, un petit papillon vint voler près de lui.
Léon, tu vas trop vite et trop haut, souffla-t-il en battant de ses ailes légères. Mais Léon ne s'arrêtait pas. « Je suis le lutin volant, le roi du boing-boing, le champion des farces rigonottes !» Et hop, il sauta tellement fort qu'il atterrit dans une flaque de boue. Splash! Il se releva, couvert de boue, les bottes toutes gluantes, mais toujours hilar. Même ça, c'était drôle. Mais au loin, derrière les buissons, les animaux le regardaient d'un air mi-amusé, mi-inquiet. Il faudrait peut-être lui dire quelque chose avant qu'il ne saute sur la tortue grand-mère Florine pendant sa sieste, murmura Hector. « Oui, demain on lui parlera, dit Noisette. » Et Léon, pendant ce temps, sautait dans la lumière du soir, faisant des boing-boing de plus en plus grands, sans se douter que certaines de ses blagues n'amusaient plus tout le monde. Le lendemain soir, la forêt se préparait pour un moment très spécial, le grand concert de la grenouille Clédo, une artiste célèbre connue pour sa voix douce et ses chants qui faisaient briller les lucioles. Tout le monde s'était installé autour de la mare. Les champignons servaient de tabourets, les lucioles faisaient office de lampions et un silence joyeux régnait dans la clairière. Clédo, coiffé d'un nénuphar en guise de chapeau, monta sur son petit rocher de Seine. « Bonsoir, chers amis. Ce soir, je vais chanter la ballade de la lune miroir. » Mais boink, boink, boink! Un son bien trop familier résonna dans la forêt. Léon, avec ses bottes magiques toujours aux pieds, arriva en faisant des saltos par-dessus les buissons. « Yaha! Devinez qui est là ?» Et splash! Il atterrit droit dans la mare, juste devant Clédo. L'eau jaillit de tous les côtés. Les lucioles furent trempées, les crapauds sursauteurs et Clédo, toute dégoulinante, la bouche grande ouverte, était figée. « Ma chanson !» murmura-t-elle, choquée. Un grand silence tomba sur la clairière. Léon, encore tout rieur, regarda autour de lui. Mais cette fois, personne ne riait. Pas un seul hi-hi, pas un seul oh-oh. Même le hibou Hector, d'ordinaire très poli, plissa les yeux et dit doucement « Ça suffit maintenant, Léon !» Clédo descendit de son rocher, la voix tremblante. « Tu as gâché mon moment, mon seul concert de la saison !» Léon sentit une boule se former dans son ventre. Son sourire disparut doucement. « Je voulais juste m'amuser, » dit-il d'une petite voix, les oreilles basses. Noisette s'approcha doucement. « On sait, Léon, mais ce n'est plus drôle si ça blesse les autres. » « Et si ça gâche des choses importantes ?» ajouta Promoustache en se grattant le museau. Léon baissa les yeux vers ses bottes brillantes. Tout à coup, elles ne semblaient plus si amusantes. Il fit un petit « boink » triste, à peine audible. Le lendemain matin, alors que la rosée scintillait encore, Léon se leva tôt. Il cueillit les plus jolies fleurs de la forêt, des pensées violettes, des marguerites du soleil et même des pétales rares d'étoiles des bois. Puis, il alla de maison en maison, une fleur dans chaque main. À Noisette, « Je suis désolée d'avoir renversé tes pommes, tu les ranges si joliment. Tiens, une pensée brillante comme tes réserves. » À Gros Moustache, « Je n'aurais pas dû te réveiller. J'espère que tu rêveras de tartes encore meilleures ce soir. Une marguerite pour la douceur. » À Clédo, d'une voix tremblante, « Je suis vraiment désolée, je n'ai pas réfléchi. Ta chanson mérite d'être entendue. J'ai cueilli cette fleur des bois juste pour toi. Elle sent la nuit étoilée. » Clédo, surprise, prit la fleur, l'approcha de son nez et sourit. « Merci, Léon. Tu veux m'aider à reconstruire la scène pour ce soir ? »
Oui, avec mes bottes rebondissantes, je peux transporter les nénuphars plus vite que personne. » Et c'est ce qu'il fit. Toute la journée, Léon sauta sans faire de farce. Il aida la mésange Marguerite à replacer ses noix, retrouva le chapeau envolé du hibou Hector et réveilla les marmottes avec une chanson douce sans éclabousser personne. Quand le soir revint, la mare brillait de 1000 feux et Clédo entonna sa chanson. Léon, assis sagement au premier rang, souriait. Boink, mais tout doucement dans son cœur. Morale de l'histoire. Faire rire, c'est merveilleux, mais écouter et respecter les autres, c'est encore plus magique.